Вай ма-аллара, цхьа жима жайна ду, цхьа дуьнен чохь даиман вайна цхьа тӀе а итталуш долу кегий хӀумаш дуй, даиман хаа дезаш долу, лелош долу, иштта дуьйцу хӀокхо. ХӀокху хӀумашах лаьцна дуккха даиман хеттарш хуьлу вай, иштта хӀун ду, вуьшта хӀун ду бохуш. ХӀокху жима жайне ладогӀахь, дуккха хеттарш дуй, дӀа а девр ду. Кхуьнан юьхьиг тӀера йист кхаччалца хӀокху дарсашка ладогӀахь, дуккха хеттарш а дӀа а девр ду. Стаг дика хилар билгало ю дуьххьара цо ша-шена тӀехь хьесап дар. Делахь тахана хӀун лелийна ас аьлла, суьйранна чу ойла йийр ю цо. Мел дика хӀума дина ас, мел вон хӀума дина ас аьлла. Мел дика хӀума дина аса, мел вон хӀума дина ас аьлла, ойла йийр ю цо. معرفة حق العلماء, Ӏелам нах лорур бу цо, церан сий дийр ду цо. Иза стаг дика хилар билгало ю, нагахь санна цо Ӏеламчу нехан сий деш далахь. رحمة الصغير وبخاصة اليتيم. Кегийчарах къа хета цунна. Къаьсттина боберах къа хетар ду цунна. Нагахь санна кегийчарах къа хеташ валахь, къаьсттина боберех, и стаг дика хилар билгало ю иза. التناصح. Вовшийн хьехар дийр ду цара. Диканиг де, вониг ма де олуш. إفشاء السلام. Салам даржор ду цо. Дика хилар билгало ю иза. Хьайга салам луш вацахь, амма и бусалба бу, хьуна оьгӀазвахана валахь, хьайн цуьнца хӀумма доцуш санна, Делан шен дуьхьа «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу» аьлла, цуьнца гергарло дӀадолор ду ахь. Ахь салам делча, ша бусалба хиларх терра, цо хьоьгара салам схьа ца эцча, ца даларна схьаоьцур ду хьуна, тӀаккха куьг лур ду, меттахь и юкъахь йолу и шело дӀаер ю хьуна, хьагӀ дӀаер ю, дов мелла дӀадер ду хьуна, шайтӀа эшор ду эшшина. Цундела салам даржадар. البشاشة, вела къажар. Бусалба стагана велара а, бусалба стаг иза сагӀа ду. Масала, и гича, самукъадаьлла, хьо цунна вела къежи, иза сагӀа делла санна ял ю хьуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хьо цунна маьрша гойтуш ву хьо, со хьуна тешаме ву хьуна, суна хьо дукха веза хьуна бохург ду хьан иза, хьо цунна велавалар. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. عيادة المريض. Иштта бусалба нах, и стаг дика хилар билгалонех билгало ю, цомгуш валахь цхьаъ и волчу вахар. تشييع الجنازة. ТӀаккха нагахь санна цхьаъ веллехь, и веллачун сий дар, лийчо везахь лийча, марчо Ӏачадар, доӀа ламаз дар. И стаг дӀаваллалц, цигахь хьайгара оьшуш долу гӀо а деш, цу тӀехь чекхвалар хьо. أشياء لا ترد عند تقديمها. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо хӀуманаш, нагахь санна хьуна кховдийча, хӀан-хӀа ца олуш, дугӀу ца тухуш тӀелоцуш долу. Дуьххьарлерниг اللبن, шура. Нагахь санна хьоьга цхьамма шура мала аьлла кховдехь, хӀан-хӀа ма ала, мала иза. الوسائد. ШолгӀаниг, масала, гӀайб. Нагахь санна хьуна цхьамма гӀайб кховдабахь, хӀан-хӀа, ца беза ма ала, хьаэца. ТӀе дӀатовш цунна. КхоалгӀаниг الدهن. Даьтта я цхьа хьокхуш йолу хӀума, масала, маж тӀе хьокхуш хуьлийла иза, цхьа куц далош я коьрта тӀе хьокхуш хуьлийла иза, хӀан-хӀа ца олуш, и схьаэцар ахь, и хьакхар ахь. الريحان, иза вайн нахана иштта девзаш хӀума яц иза, амма хаза хьожа йогӀуш тамехь йолу хӀума ю иза, и хьаэцар. الطيب, муьлхха цхьа миск, нагахь санна хьуна кховдийнехь, хьакха аьлла, иза схьаэцар, хьакхар, хӀан-хӀа, ца деза суна ма ала. Хьожа яккхий, цхьа тӀеӀоттий уггар лахарниг а хьаэца хӀума дойла ахь, хӀан-хӀа ма олийла. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо من سنن اللباس, духар тӀедохаран суннат. Иза дукхахболчу наха лелош суннаташ дац уьш. إذا رأى على أخيه ثوبا جديدا قال له: البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. Нагахь санна хьайн вешин тӀехь цхьа керла бедарг гинехь, цунна доӀа де боху кхо: البس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا аьлла. Керла хӀума тӀе а юхийла ахь, хастаме вехийла хьо, кхелхачу хенахь шахӀид долуш кхалха а кхолхийла хьо, олий. إذا لبس ثوبا جديدا قال, нагахь санна ша керла бедар тӀе йохучу хенахь цо доӀа дойла: اللهم أنت كسوتني هذا الثوب فلك الحمد. أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له», – аьлла. ХӀай сан Дела АллахӀ, ахь суна елли хӀара бедар, хастам бу хьуна. Доьху ас хьоьга кху бедарен диканиг хилийта аьлла, кху бедарен долу вониг ма хилийта аьлла. إذا خلع ثوبه لغسل أو نوم قال: بسم الله. Ша шена тӀера бедар хьаяьккхича, бисмиллахӀ олийла цо. ХӀунда аьлча нагахь санна ахь бедар хьаяьккхина охьайуьллуш, хьан дегӀах хьожа хуьлу цунна тӀехь, хьан дегӀа тӀера цхьа хӀума хуьлу цунна тӀехь, я хьацар хуьлу цунна тӀехь, ахь бисмиллахӀ ца олий, цигахь жинаш хила там бу, жинаша цу тӀера цхьа тай дӀадахьа там бу. ТӀаккха бозбанчалла лелочо хьуна бозбанчалла лело атта хир ду. Амма нагахь санна ахь хьайна тӀера бедар охьайуьллучу хенахь йитта делахь я юха тӀейогӀур ю аьлла охьайуьллуш елахь, ахь бисмиллахӀ олий, жин цу тӀе кховдор дац кхидӀа. ТӀаккха хьан бедар цӀена хир ю, хьуна бозбанчалла лело атта хир бац. Цундела айхьа бедар хьайна тӀера яьккхина охьайуьллучу хенахь бисмиллахӀ алийла. أفضل الثياب البياض. Гуттар а тоьлла бедар бусалба динахь иза кӀайниг ю. Амма бусалба динахь муьлхха кхин бос а мегаш бу. Къаьсттина и бос а хилчахьана цхьа дегӀах тера. Амма цхьадолу кӀади хуьлу дегӀан цхьа тӀедуьсуш, дегӀа тӀехь долу шадолу хӀума тӀедоккхуш, дегӀ къевлина делахь, я тӀелетта. Иза а мегар дац, иштта цхьаболу бос хуьлу чӀогӀа дегӀах тера. ТӀех тӀейоьхна вуй те, вац те аьлла хоьцуш, иштта бос а мегар бац. Вуьшта муьлхха бос а мегаш бу. والله أعلم. الحذر من كون الثوب يصل الكعبين أو ينزل أسفلهما. Ларвала веза боаршдаг иштта шен бедар аьлчи хеча ца ялийта хьоркал охьа. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь деана ду, хьоркал лаха йолуш ерг жоьжахати чохь ю аьлла. Аьлчи нагахь санна хьан хечийн ког хьоркал охьаболуш балахь, и когаш жоьжахате гӀур бу аьлла. Ткъа и когаш жоьжахате гӀур бу бохург, ша и стаг жоьжахате гӀур ву бохург ду иза. إزالة الروائح الكريهة. Цхьаболчара чӀогӀа терго ца йо шен дегӀан. Амма шен дегӀа тӀехь цхьа вон хьожа елахь, и вон хьожа дӀайоккхийла цо. Нахана вон ца хилийта, шега салам луш я шена уллехь хиъна Ӏачу хенахь а. البدء باليمين عند اللبس. Ша бедар тӀейухучу хенахь аьтту агӀор дӀаволлойла иза. Башхо яц цо, коч тӀеюхийла цо, паста тӀеюхийла цо, хеча тӀеюхийла цо, мача тӀеюхийла цо. Аьтту агӀор тӀеюхуш дӀаволло иза. Амма дӀайоккхучу хенахь аьрру агӀор дӀайоккху цо. Мача аьррониг дӀайоккхур ю цо, хеча аьрру дӀаволлур ву иза, иштта кхидӀа. العطاس, хьоршам тохар. Хьоршам тоьхча цо эр ду: «الحمد لله», аьлла. «الحمد لله», аьлла. Хезчо «يرحمك الله» эр ду. Юха вукхо «يغفر الله لنا ولكم» эр ду, я «يرحمك الله» аьлча, «يهديكم الله ويصلح بالكم» эр ду. عند التثاؤب, бага гӀаттийча. Масала, бага гӀаттайо, массара а гӀаттайо цхьаволчо аьлча. عدم رفع الصوت. Ша бага гӀатточу хенахь цхьаволчо «ахӀ» олий аз доккху, иза мегар дац. Иза шайтӀан чӀогӀа дукха дезаш хӀума ду цхьаъ. ШозлагӀа делахь, цо и цхьа бага гӀатточу хенахь, цо куьг дилла деза, метта вай кхидӀа дуьйцур ду иза, цо и куьг ца деллахь, бага гӀатточу хенахь кийра шаберриге схьабаьллуш бу боху. И метта хьолехь жинна чӀогӀа атта хуьлу боху кийра эккха. Цундела и кийра ца эккхийта, дуьххьара бага гӀатточу хенахь хӀун дан деза цо? Бага шен дӀакъовла еза, аьлча, масала, ца гӀатталуш, ца гӀаттае гӀерташ мелла а нуьцкъала. Амма хӀетте а вукху ца гӀалахь, шен бага саццалахь, тӀаккха дуьхьал куьг дуьллур ду цо аьттониг. يضع يده على فمه, шен куьг дуьллур ду цо аьттониг. Нагахь санна шен аьтто куьг цхьа хӀума хьалаьцна делахь, аьрро куьг дуьллур ду цо хьарцхьа агӀор. Аьтто куьг баъхьа агӀор дуьллур ду цо, амма аьрро куьг хьарцхьа агӀор дуьллур ду цо. Ал-казму мастатаӀа, шен ницкъ ма-ббу аз ма долийтийла цо ша бага гӀатточу хенахь. Ла такъул, ла якъул ахӀ, вай хӀинца ма-аллара, цхьаллиг цхьана кепара гӀовгӀа йолуьйтур яц цо шегара. Мин асбаб маваниӀ иджабатил валима, масала, хьо цхьана тойне кхайкхинехь, циге ваха мегаш доцуш долу хьолаш. Аз-заман, хан. Нагахь санна хьо тойне кхайкхина йолу хан, кавну салати фарида, фард ламазан хан елахь, циге ваха мегар дац. Ал-макан ка макани мухассасин лил мункарат. Нагахь санна цхьа Дала магийна доцуш долу хӀумаш далахь цигахь, тӀаккха мегар дац хьо циге ваха. Иштта, тӀаам мухьаррам, Дала хьарам йина йолу яамаш цигахь елахь, я маларш хуьлийла цигахь, я муьлхха цхьа кхин хӀума, тӀаккха мегар дац хьо цига ваха. Я иштта муьлхха цхьа дин дуьхьал болх беш нах балахь цигахь, я муьлхха цхьа эшарший, цхьа хелхарший, цхьа хӀумаш далахь, тӀаккха циге мегар дац ваха, циге вахар хьарам ду. Амма вуьшта тойне кхайкхар, Дала бохучу кепара иза далахь, Дала бохучу кепара и далахь, циге вахар тӀаккха-м ваджиб ду. Ца вахча къа а долуш, вахча мери а болуш. Мин адабил акли ва шурби. Юучу хенахь, молчу хенахь лелош долу хӀуманаш. Ат-тасмияту фи аввалихи, дуьххьара дӀаволлучу хенахь молуш я юуш, цо бисмиллахӀ олу. Цхьаволчара бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим олу, иза нийса дац. БисмиллахӀ олу, кхин тӀе а ца туху. Иза насия ат-тасмия фи аввалихи къала, амма дуьххьара ша яа-маьа дӀаволлуш бисмиллахӀ ала шена дицделлехь, цо эр ду: «БисмиллахӀ аввалахӀу ва ахирахӀу», эр ду цо. Яа-м юуш дӀаволавала дицделла цунна, ша яа-маьа дӀаволлуш дицделла цунна бисмиллахӀ ала, тӀаккха цо хӀун дийр ду аьлча, шена дагадеанчу хенахь, «БисмиллахӀи аввалахӀу ва ахирахӀу», эр ду цо. Ша ваьлча, «АлхьамдулиллахӀи», эр ду цо, АллахӀан хастам бу, шена яа а, мала а яларна аьлла. «Ал-аклу мимма ялихӀи», юур ю цо яам шена хьалхара. Масала, цхьана шун чуьра яам юуш дуй шу? Догу кхечун хьалха кхийдар вац хьо. Хьайна хьалхара юур ю ахь. «Акл ма ятасакъату», охьайоьжнарг цунна хӀуп аьлла, и цӀанйина юур ю ахь. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и деш хилла, эцу охьайоьжначунна тӀехь хила там бу ахь кхидӀа доккха беркат аьлла ду. Цундела охьайоьжнарг цӀанйина юуш ю. «Ӏадамун нафхи фит-тӀаами», тӀе мох ма бетта я хӀуп ма баха яаман. Иза чӀогӀа вон лоруш ду. Йовха елахь, шел яллалц, Ӏе я и кеге хьайн Ӏайгаций. Амма тӀе хӀуф бохуша, хӀуп мох ма бетта, иза мегар дац. «Ал-аклу бил ядил юмна», аьтту куьйга юийла цо. Цхьаволчо ша гезо ву бохуша, аьрру куьйгаца юу, ша кхечу хӀуманна гезо валахьа, амма яам тӀехьий, малар тӀехьий аьтту куьйга бен ма дойла цо. Иштта цхьаъ хилла, масала, яам юуша аьрру куьйгаций, ша гезо ву бохуш. Ткъа Элчано аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту куьйга яа аьлла, шега ца яало аьлла цо. Ткъа Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, «ЛастатаӀта», цкъа ма яало аьлла, куьг сеца боху цуьнан. Цундела яар, малар шадерриге аьтту куьйга хуьлийла цунна. ВаллахӀу аӀлам. «Ин кана ттаӀаму хьарран таракахӀу хьатта язхӀаба фаврухӀу ва духанухӀу». Нагахь санна яам дукха тӀех йовха елахь, собар дойла цо, и шел яллалц шена томе ерзалц. «Ал-аклу би саласин асабиӀ». Ша вуьшта, масала, дуг далахь, цхьа кхин хӀума далахь, яар гуттар а дика ду кхаа пӀелгаций. Кхаа пӀелгаций. «ЛаӀкъул асабиӀи къабла масхьихӀима». Ша и пӀелгаш цӀандалле, и кхо пӀелг барий, уьш цӀуббойла цо. «Мин сунани вал адаби ал-варидати фи акли ттамр». Хурма яарх лаьцна долу кхидӀа болу пайданаш. «Ал-ифтару лиссаими Ӏала ттамри». Марха кхобучо ша марха достучу хенахь хурмеций достийла цо. уггар диканиг, уггар мелехь дерг, суннатехь дерг и ду. أكل تمرات وترا قبل الذهاب إلى صلاة عيد الفطر. Ша и хурма цо юийла кхоъ. Цхьаъ а ма юйла, я шиъ а ма юйла, гуттар а диканиг кхоъ яр ду. النهي عن القران بين تمرتين. Ши хурма цхьаьний ма юийла цо боху. Къиран боху иза шиъ цхьаьний яар ду. وضع النوى بين السبابة والوسطى ثم إلقاؤه. Цо шен и лаг дарий, хьажо пӀелгний, юккъера пӀелгний юкъе диллина дӀакхоссийла цо боху цо. من أسباب علاج الغضب. Цо оьгӀазвахча дан дезаш долу хӀумаш. ОьгӀазвахар хӀорангахь ду, стегегахь, зудчуьнгахь, цул совнаха оьгӀаз акхаро йоьду. Дала вайна делла сифаташ ду уьш. Ша оьгӀазвахар и сифат шен АллахӀехь ду. Вай ма-аллара, АллахӀ оьгӀазвахана, я АллахӀ оьгӀазло яхана олий. Къуръан чохь ма-аллара, غير المغضوب عليهم, ахь ма де ахь тхо хьо оьгӀазваханчарах аьлла. الاستعاذة, ша оьгӀазвахча дуьххьара أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ала деза цо. إذا كان قائما فليجلس, нагахь санна ша оьгӀазваханчу хенахь лаьтташ валахь, охьахуийла иза. إذا كان جالسا فليضطجع, нагахь санна ша хиъна Ӏаш валахь, дӀатовжийла иза оьгӀазвахча. الصمت, ша оьгӀазвахана валахь, хабар ца дуьйцуш Ӏад Ӏайла иза, виста а ца хуьлуш. الوضوء, иштта ламаз оьцийла цо, الصلاة, юханехьа ламаз эцаран ши ракаӀат суннат ламаз дойла цо. ХӀунда аьлча иза оьгӀазвахаро стаг вен тӀе кхоччалц хьалавоккху, нагахь санна и оьгӀазло шен юьхьанца цо саццаяхь.